Halo guys, welcome to my YouTube channel. Oke, kali ini aku mau tutorial makeup ke pesta. Oke, kita mulai langsung ya guys. Ya, aku kali ini mau pakai spray dulu biar lembab. Kita kipas-kipasin dulu bentar. Next kita pakai foundationnya aja langsung ya guys. Aku pakai makeover. Kita pakai kuas. Langsung pakai bedak. Aku bukan MUA ya, jadi aku pakai make upnya itu nggak stepnya apa dulu gitu loh, nggak gitu. Yang aku bisa ya udah aku aplikasiin aja gitu, nggak bisa kayak MUA gitu, belum belajar. Aku pakai bedak tabur dari LT Pro guys, dari Ultima sorry. Sampai leher ya guys. Daun langsung ke shading. Ini aku makeup cepet aja ya guys, aku nggak bisa stepnya kayak MUA gitu, apa dulu gitu. Jadi aku temenin aja, aplikasiin sebisa aku aja, yang penting jadinya bagus. Kata aku. Oke, lanjut. Aku tuh kaosnya pada hilang guys, jadi aku pakai tangan aja lah ya. Maklum guys, baru banget jadi beauty vlogger. Bukan beauty vlogger juga sih, lagi nyobain aja ini mah. Lanjut. Aku pakai kuasnya cap dulit. Abaikan suara-suara yang gak jelas di luar ya guys, karena aku bukan di kita ombre guys. Jadi mata, di bagian matanya sudah, langsung ke bulu mata dulu. Pakai lem yang murahan aja dulu guys, soalnya masih Miss Queen guys, masih pandemik. Aku tuh punya dua sebenarnya lem bulu mata itu, tapi nggak tahu satunya kemana, soalnya suka dimainin sama Cia. Sekarang Cianya lagi bobo, jadi aku ngonten aja sambil nungguin bulu matanya kering, agak sedikit kering. Kita pakai eyeliner dulu. Guys. Nggak tahu ini bener enggak stepnya kalau mau make up
nyanyi aku mah sebisa aku aja lah ya. Kalau lagi nyanyi juga aku mah nggak terlalu bisa banget make up, jadi yang penting bisa. Udah pakai eyelinernya, sepertinya agak kurang turun sebelah ya guys. Oke, rapihin dulu yang lainnya. Suara apa ya guys? Aku tidak tahu. Ada apa sih di luar Rama? Ini mati lampu guys. Oke, sekarang aku udah rapiin ini sedikit eyelinernya. Bulu mata. Sebelahnya guys. Sorry ya guys, kameranya agak gimana gitu, karena masih queen belum bisa beli kamera, jadi hanya pakai kamera handphone. Oke. Belum jadi guys, nanti aku mau pakai alis. Oke, sekarang pakai alis. Itu kalau aku alis tuh atasnya dulu guys. Kalau kalian apa dulu? Kalau kalian makeup gimana dulu? Makeupnya apa, maksudnya step-stepnya itu dari apa dulu gitu? Terus apa? Masih dasar ya guys. Ya aku rapiin. Kadang-kadang juga aku malah dulu guys. Seininya aja sih, senyamannya aja aku. Karena mati lampu jadi banyak nyamuk guys. Sabar ya guys, aku lagi bikin alis. Ini alis aku guys, belum aku rapihin. Aku rapihin. Nyamuk. Alis aku guys, aku rapihin sedikit ya. Aku rapihin sedikit. Tadi aku juga udah bikin konten di makeupin Cia, cuman nggak ada closingnya, soalnya Cia keburu ngamuk. Nggak tahu aku mau upload apa enggak. Nanti aku tanya dulu sama kakak Cia. Aku rapihin dulu ya guys alisnya.
baru nanti aku pakai blush on. Oke, pakai blush on. Aku pakai ini dulu, bedak padatnya dulu. Mana kuasnya nih? Aku padat-padatnya pakai pandung. Oke, next aku pakai blush on. Pesan aku dari Vocaloid. Udah jelek, tapi masih baru. Aku asal pakai aja sih guys, abaikan suara-suara di luar lah ya. Belum youtuber Mix Queen belum punya studio buat tutorial makeupnya. Kalian kalau pakai blush on gimana guys? Kalau aku sih gini, terputar sampai ke hidung. Baru nanti aku pakai ini apa sih namanya, glitter ya? Apa sih? Buat di sini gitu, biar gitu-gitu. Apa sih? Tuh, kayak orang-orang tuh. Terus pakai ini shimmer ya namanya. Apa sih shimmer? Shimmer kayaknya. Ini dibelek-belekin, belek artis katanya. Nah, pakai lipstick guys. Pakai garisnya dulu. Bikin garis. Ini pakai lipsticknya dari Maybelline. Ini udah acak-acakan banget karena aku tuh gak bisa banget menjaga make up kalau nggak dimainin Cia ya. Udah rusak. Ini sudah hampir habis guys. Mainin Cia. Kalau aku tipe orangnya nggak suka ini apa namanya, pakai lipstick yang mancrot gitu sih, walaupun muka aku galau. Oke, mau ombre sama tadi kan Maybelline ya, aku mau ombre pakai Vocaloid. Sudah jadi. Dan ini hasilnya. Oke, thanks for watching guys. Coba kalian komen aku challenge apa lagi atau punya tutorial apa lagi, kalian boleh komen di bawah ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen guys. Thank you. I love you, anyang. Bye bye.